Bradley Woolridge allan at y cefnwr de, Dylan Rhys. Rhys y croesiad yn uchel yn elu am Tim Parker sy'n rheoli'n dda ar ergyd. Chydig yn wyllt dros y traws gan Parker. Craig Williams ar arwydd, cic gornel i'r Drenewydd. Williams y croesiad at Jamie Reid, y peniad, wel doedd hwnna ddim yn bell. O gwbl gan y blaen o'r Jamie Reid, i bod yn sgorio'n gyson yn ddiweddar. Bron efo galon arall yn fanna. Rhys, pas ddeallit at Chris Baker. Baker dod am yn ôl. Nôl at Dylan Rhys yn troi. Croesiad ar y droed chwith gan Rhys. O, mae di methu pawb! A di mynd yr holl ffordd i fewn i gefn y rhwyd. Dylan Rhys i gol gyntaf erioed yn uwch gyngrair Cymru. Mewn fath o dwyllio pawb yn cynnwys Steve Jones y golwr. Alex Fletcher. Elliot Evans yn dwyn y meddiant yng nghanol cae. Bowler yn rhyddhau Jordan Lamb. O Lamb yn cyrraedd un yn wych. Lamb i fewn i'r cwrt. Mae Elliot Evans yno hefyd. Evans yr ergyd! Yn dyblu mantais y myfyrwyr. Dim ond 2 funud ers iddyn nhw fynd ar y blaen. Elliot Evans ei 12fed gol o'r tymor. Gwaith da gan Jordan Lamb. A dwi'n siŵr y gymodd i wiriad oddi ar Craig Williams hefyd. Bradley Woolridge di bod allan o'r tîm y ddiweddar, di cael anaf. O, mae Ryan Kershaw i pigo i boced o fanna. Kershaw, mae Alex Fletcher yn gofyn amdani, mae Jamie Reid yno hefyd. Fletcher mynd am yr ergyd. A oedd rhaid i Will Fuller ymestyn i gael llaw cadarn at honna. A Fuller unwaith eto'n gwiro'r bêl. Allan o'r croesiad gan Bamford. Bacon clirio dim ond ag at Williams. Cyfnod da o ymosod gan y tîm cartre. Williams yn croesi eto. Ond mae'n syrthio Garedig i Kershaw! Ac unwaith yr rhagor Will Fuller yn nadu Kershaw ddwywaith o fewn munud y cynnig cynta ar y droed dde. O di allan i'r cwrt ac yna unwaith eto croesiad ydo fewn gan Craig Williams. Syrthio'n Garedig i Kershaw. Yr arbediad yn un hyfryd gan Fuller. Fletcher nôl mewn mynd teg at Kershaw, mae Bowler di dwyni. Bowler, pas wych, teg at Elliot Evans i fewn i'r cwrt. Prif sgorio'r Met y tymor yma yn tynnu'r bêl yn ôl. Jordan Lamb sy'n cyrraedd! Cyn gyrru'r bêl yn bell dros y traws. Sears at Williams. Pas ar y cynnig cyntaf lawr at Bamford. Mae Kershaw yn ofyd. Nod y gornel, mae Kershaw tynnu'r bêl yn ôl. Mae Neil Mitchell yn cyrraedd! Gol hyfryd gan y Drenewydd. Symudiad slick a sydyn lawr yr asgell dde. A Chris Hughes yn annog i dîm. Nhw wedi taro yn eitha buan yn yr ail hanner yma. 10 munud mewn i'r ail hanner. Drenewydd 1, Met Caerdydd 2. Dave Jones gyrru'r bêl teg at Jamie Reid. Kershaw yn rhyddhau Luke Bamford. Bamford i fewn i'r cwrt. Cyfle Drenewydd! A Bamford yn cael ei lorio gan Rhydian Morgan. Iwan Griffith yn pwyntio at y smotin. Rhydian Morgan y troseddwr. Dechrau gêm gyntaf erioed yn uwch gyngrair Cymru. Yn cam amser i'r dacl. Jamie Reid y gŵr profiadol. Syth drwy ganol y bêl, syth lawr canol y gol. Jamie Reid a'i chweched gol o'r tymor yn union i'r sgôr yma. Wedi awr o'r gêm. Luke Bamford ar tafliad ar 10 munud yn weddill ar Barclaitham. Williams yn gyrru'r bêl yn ôl i fewn tua'r cwrt. Peniad, Monteg at Bamford. Bamford troi, creu lle i groesi. Croesio teg at Kieran Mills Evans ar peniad, a maen nhw wedi gwneud i eto. Yn colli o 2 gol i ddim, fel yr oedden nhw yn erbyn y Seintiau. Llai na pythefnos yn ôl. Maen nhw wedi taro yn ôl. Mills Evans a gol gyntaf tymor. Ryan Kershaw. O'r croesiad yn berffaith at ben Jamie Reid yr arbediad. Gystel gan Will Fuller. A Jamie Reid yn cydnabod safon yr arbediad. Y croesiad na'n hyfryd. Y peniad rhy agos at Fuller yn y diwedd. Morgan paratoi hyrddi'r bêl i fewn i'r cwrt. So un cyfle ola i Met Caerdydd ar y foli. Dylan Rhys di sgorio unwaith yno. Na elfen o look yn sicr i'r gol. Ond fydde honna di bod yn gol hyfryd i'r cefnwr de. Chris, what a comeback. Yeah,
You know, I'm disappointed that we needed to come back because we were so poor first half. Look, but to give the players massive amounts of credit. No harsh words were spoken at half time by me and the players, really, because we let ourselves down, and you know, it was nothing short of shambolic the first half. But look, you know, to come out and play like we did against a top 6 side, a very good top 6 team as well, and dominate the second half, and you know, back them off and cause them so many problems, and you know, like you say, to play like that against the top 6 side, we can take lots of credit from it going forward in the split. Christian, can you believe you lost this game? I think an old cliche is going to come out now. It's a game of 2 halves. Total domination first half from ourselves, in absolute control. Possibly could go in at 3-0. Second half starts, first 10 minutes. Jordan Lamb's got a clear shot at goal to make it again 3-0. We don't concede it, and straight from that, Newtown score. And then it's like, you know, I have to admit, it's one-way traffic. It's all them. We have a chance right at the end where we clipped the crossbar. So it's football. It's what happens, and we have to accept it.